Topa Jesu Nipi ni zingsanga thokik. Nipi ni nitak lam a nungzuite kiangah kilang. Tua zawh nipi kal khat khitteh Thomas tawh kimukik ci. Ci leng ni sagih sung koi-ah om ahi tam? Tua ni sagih sung leitung mah om ding hi. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho in ah Topa Jesu a thawhkik khit a kipan ni 40 sung leitungah omin a nungzuite tawh kimu in vantung kumpi gam thu hilh lai hi ci-in ah mu thei hi hang. Sawltak a lian 1 a neu 3na hong sim leng. Sawltak a lian 1 a neu 3. Sihna a thuak khit ciangin hih mite kiangah kilak a, nungta takpi ahihna thu a kician mahmah kipsakna thu tampi a pia hi ci. Nungta takpi ahihna thu a kician mahmah kipsakna pia. A thawhkik ni bang a hana pai Mary ahi zongin ah, tua ciangin ah Peter ahi zongin numei dangte tungah kilang hi. Tua khit ciangin tua ni mah a nitak lam ciangin ah, Emmaus khua a khualzin mi nihte tungah kilang a, tua ciangin tua ni mah nungzuipi 10te tungah kilang hi. A tawm pen tua ni bekbek in ah mun nga, ahih kei leh nga vei, hoh ci ding hiam, kilang ahihna kimu thei hi. Tua khit ciangin ah tua ni pen Thomas om lo, tua dotna gen mah bangin ah a mai nipi kik maw, tua zawh nipi kal khat, mate nipi kal khat in ni masa ni kik ah tua ni ah Thomas zong om in ah tua tengah Topa Jesu kilak kik ahi hi. Tua khit ciangin ah, Peter te ngabenna zong kilak kik. Tua khit ciangin ah, Paul in a genna bangah Korintu masa lian 15 ah mi 500te tungah thakhat thu a kilak khat a kilak ci. Tua ciangin ah Topa Jesu a naupa hi James le nungzuipite kiangah zong a kilakna kimu thei. Tua khit ciangin ah, a van kah ni mahmah zong mi tam simin ah muh beh lai ahihna kimu thei. Tua ciangin ah a tawpna ah Paul in ah, Damascus khua kiangah, khuavak in a kap paihna ah Topa Jesu mu hi. A tawm pen tua dan a kilakna a malmal in i sim ciangin ah 11 vei sitset kimu thei a, tua teng bek zong hi lo kha ding hi. Tengah bang ci hiam cih leh nungta takpi ahihna thu a kician mahmah kipsakna thu tampi a pia hi ci. A thu a zong hilh, amah ngiat zong kilang, mate, a thokik lua ahihna, pumpi ngiat tawh thokik ahihna kipsakna tampi sem ci maw. Gentehna in tuate lakah, breakfast a bawl a, ngasa a nekna cihte a kipan pumpi ngiat tawh thokik ahihna, tampi tak lang hi ci. Amaute muhin ni 40 sung om ci. A muh un ni 40 sung om ci teh, tua nipi kal, a thawhkik ni le a kalkik, tua ni sagih kikal mangcip kei in koimah pai peuhmah lo in mun khat na buk hilkhal ahih kei leh kilak vet lo cih bang hi khol kei zaw le kilawm hi. Mun dang tuamtuam khawng zong kilak ahi tam thei lian khang ahi zongin ah, ahi tangah amaute muhin ni 40 sung kilak ci ngiat ahi te maw. Ni 40 sung leitungah om, ni 40 sung kilak ahihna mu thei hi hang. Pasian kumpi gam thute a gen hi ci. Tua hi in ah, ni 40 sung kilak bucip lo. Tua ciangin ah mi tuamtuamte tungah kilak, mimal khat tungah zong kilak, mimal nih tungah, nga tungah, 10 tungah, 11 tungah hi zongin, thakhat thu in mi 500te tungah hi zongin ah kilak, kilak pha mahmah in, vantung gam thute a gen in ah gen beh lai hi. Tua hi in hih ni sagih teng koi a om hiam cih tawh kisai lian a dawng ding hi leng Lai Siangtho in tua ni sagih kikal sung koi a om hiam cih hong gen loh hang leitungah om hi. Midangte tungah kilak hi. Thokik ahihna a lakin lah a lak ngiat a, tua ciangin vantung gam thu zong gen hi. Ni 40 sung tua bangin gen hi. Ni 40 a cin ciangin ah, a nungzuite a kipan amah a um mi tamsimte muh tangpi mah in ah van kah a, tua zawh a gen mah bangin ah ni 10 khit ciangin Kha Siangtho hong kumsuk hi ci-in ah hih dotna tua teng tawh a dawng hi ni. Topa'n i tanciat ding hong hisak ta hen.